izilwanyana zodwa zisondiphi. Asikho isidingo sokuba umuntu lo sisaba akhulume naye ethi ngoba esisizungu siyengqondweni masikhulume sisuke. Asuke ngoku. Asuke. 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 Baba ndiyathandaza. Yesu wakhe Nkosi. In the name of Jesus. Igazi lakhe liyabizwa. Amalungu uThixo naye Nkosi namhlanje. Akugqibelisa wena Nkosi enkulu. Lento Nkosi yophinde mane khona uthongo. Ungaphinde ngone Nkosi yakho. In the name of Jesus. Baba lo uThixo uthixo. In Jesus' name. Mabotho namandla. Nimse phansi bapha abafana ngegama lika Yesu. Ngegama lika Yesu mbambe nimse phansi madoda. Baba uthona amandla ndiyayilalela into ehleli kulo mama. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. Langa amafele, langa amafele, langa amafele, langa amafele, langa amafele, langa. Akbamba ngoku, akbamba ngoku, akbamba ngoku. Akbamba ngoku. Akbamba ngoku. Moyicwele. Nkulunkulu wethu onamandla. Wena ohleli ngaphakathi. Ukugqobhoza ngomlilo. Ukuhlaba ngomlilo. Ukuhlaba ngomlilo. In the name of Jesus. Ukuhlaba ngomlilo. Ukuhlaba ngomlilo. Ukuhlaba ngomlilo right now. In the name of Jesus. Baba
siyathandaza. In the name of Jesus. Holy Spirit, umzimba walomuntu bawo beke phansi ndoda, beke phansi because uzawusokolisa kakhulu. Mlalise phansi. In the name of Jesus. Bawona amandla onke ndiyathandaza egameni lika Yesu waseNazaretha. Yini uNkulunkulu wethu onamandla, kancede lo mama egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Umzimba wakhe Nkosi ndiyawulanda ngamamlambo. Hamba mamlambo emntaneni wabantu. Hamba kumzimba. Hamba ngoku ngegama lika Yesu. Hamba ngoku ngegama lika Yesu. Hamba ngoku ngegama lika Yesu. Baba wethu namandla ndiyathandaza. Spirit esamamlambo esihlele emntaneni, umntweni wabantu. Siyatsha ngoku. Siyatsha ngoku. Hamba kulo muntu. Hamba kulo muntu. Hamba kulo muntu. Hamba kulo muntu. Hamba kulo muntu wena. Hamba kulo muntu wena. Hamba kulo mzimba ngoku. Hamba kulo mzimba. Hamba kulo mzimba ndiyabiyalela. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. Babona amandla. Egameni lika Yesu. Lo mzimba wabuye khulume. In the name of Jesus. Ake sibambisene izandla zethu sonke sijongise ku Baba wethu onamandla. In the name of Jesus. Akukho nalinye ihlelo eliloliweyo liyaphumelela. Omkhulu wena ungakuthi kunalowo sezweni. Baba sibambise izandla nje Nkosi siziphakamisela kuwe. Sifuna Thixo wethu abantu bakuthi ababotshiweyo baphululwe. uNkulunkulu wethu onamandla, lo mama Thixo wethu onamandla kule ndlu avalelwe kuyo makabuye namhlanje. Myeke ngoku. Myeke. Baba ndiyathandaza. Moya wenyaniso. Lo mzimba Thixo makabuye. Yabona nje usakwazi nokuthandaza nje usathi my God. Umlilo usezawunyuka uphinda. Uyasha. Uzawuphinda naye nomlilo. Uzawuphinda nomlilo. Uzawunyuka ngokuyenyuka. Igazi lakhe liyabizwa. In the name of Jesus. Lo muntu Thixo makakhululwe lo muntu. In the name of Jesus. Thixo wethu oyena ndiyathandaza. Hayi lo mzimba makakhululwe umbambele ntsovu. Baba wethu onamandla ndiyathandaza. In the name of Jesus. Baba lo mzimba Thixo othandekayo. Imimoya ehlala kuye iyohluleka namhlanje. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu ophilayo. Ndimbamba ngomlilo. Ithobe kancinci ndoda. Ndimbamba ngomlilo. Thixo wethu onamandla onke. Akukho Thixo wethu kuyohlala apha. Akho ndiyohlala apha. Kuhamba amalahle. Tata mntanam. Angene emzimbeni wakho. In the name of Jesus. Egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Ngicela umntwana lentomane ephuma igazi empumlweni. Ngicela uzapho khawuleza. Wena mntwana ephuma igazi empumlweni. Ngicela ubaleke uzapho. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba unamandla. Nkulunkulu wethu ophilayo. Baba khulula lo muntu. In the name of Jesus. Lo mntana Nkulunkulu wethu onamandla, izinto ezihlala kuye ziyatsha. Thixo uToxole ziyatsha. In Jesus name. Nkulunkulu wethu ongcwele makasizwe egameni likaYesu. Mbaphe naye lona moya ongcwele. Yonke lento ehlala lapho, yonke lento ehlala lapho, iyatsha lento. Thatha umlilo ngene emathatsheni. Thatha umlilo. Uyatsha ku. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Mlilo in Jesus name. Wena ususenza igelo sakho. Uyatsha. Ngegama likaYesu. Uyatsha. Baba unamandla, ndiyathandaza. Into ehleli kulo mzimba. Ngiqhophoza ngomlilo right now. Ngiqhophoza ngomlilo. In the name of Jesus. Angaphaka amandla lo asolisa kakhulu. Baba unamandla, ndiyathandaza. Thixo wethu othandekayo. Mbambe Nkosi lo mzimba.